Oh hallelujah. Oh hallelujah. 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 Jesus, angithe bathi bakhe nibulise all the leadership esikhoyo ekhaya, abapostolo onke ke, bishop wonke nje umuntu okhoyo egameni lenkosi enguJesu Kristu. Hallelujah. Glory to Jesus. Siyambonga ngoNkulunkulu othandileyo ukuba sibe khona. Hallelujah. Glory to Jesus. Akho mazwi ndizawathetha, abathandekayo, eziba esetshilo sisimahle, watsho nompostile kanjeni ukuthi this is not a competition, sizoqula uThixo. Glory to Jesus. Amagama esiwanikwayo emhlabeni asivumi ukuba mawasiphakamise, asivumi uba mawasuse entweni esayamkelayo. Glory to Jesus. We can call ukudokotela, we can call yonke lento, but le nto asivumi into yoba mayisisuse kulowo. Glory to Jesus. Ingako ke namhlanje, bathandekayo, ndithandile thethile nami uThixo ukuthi do it again, go and ask, what do you have? Glory to Jesus. Ngoba I believe that ikhona into uThixo asinike yona okanye ikhona uThixo into asibekele yona. Glory to Jesus. Asikwazi, bathandekayo, kuvalelwa sisimo sokuba eMotherwell kwenzeka u-A no-B no-D. Glory to Jesus. Asizukwazi uzenza i-cross night, kodwa sibamba abantu kanye sifumana abantu benxila bebuya ngoo-3 ekuseni. Glory to Jesus. Sithi thina sizazivala inkonzo, asizuzenza i-cross night, kodwa nangamanxila. Glory to Jesus. Kodwa sizibiza ukuthi siyityiwa yehlabathi. Oh haleluya. Yintoni, bathandekayo, singenoyenza uba uThixo wethu simdonse, sithi, "Bawo, sanele, bawo, sihleli nje siyangcangcazela, sihleli nje masiyimipu emaceleni kwethu, phambi kwethu siyafa, awukhathali naThixo wethu?" Glory to Jesus. Ngakho ke, bathandekayo, ndityhalile ngathi, "Bawo, I will do it." Ndithe ke kundathi it's going to be half night ngoba ndiyanazi into yoba nizathi you will cross night. We can't do that. Hallelujah. Ndayohlala ke nabomthetho. Glory to Jesus. Bathi abomthetho sikhona for ukhusela. Hallelujah. This is not a half night. Ndinika isurprise. This is not a half night. Sizolalapha. Ndibetheni ke, senditshilo. Hallelujah. Hayi, bathandekayo, benizandisapha ekuseni ngo-1, niyaphi? Niyaphi ngo-1, bathandekayo? Yintoni uba singahlali naye, sihlale naye ubusuku bonke? Glory to Jesus. This is not a half night, bathandekayo. This is a cross night. Sizolalapha. Bazawushumayela abashumayeli noba bagqibe ngo-1 ukushumayela, ngoba nabo ndibathumela iprogram. Program yabo ithi ngo-1 bayaqeda. Ukuba bagqibe ngaloo 1 nyhani, nizophunga, bathandekayo, nitye iscones. Glory to Jesus. Siphinde sithi chwechwa, siphinde sithi dila masai, siphinde sithi uphi Thixo wethu? Glory to Jesus. Oh hallelujah. So ke I try kuba ke othi hayi, this is a half night, sorry, uhambe wrong. Hallelujah, hallelujah. Ngizohlola, glory to Jesus, ukuthi bazalwane sisenayo nalento. Ndizohlola, lithe kaloku ndingudokotela. Hallelujah. Ndizonihlola inoba sisahamba naye na. Hallelujah, hallelujah. Angifuni ke notya amaxesha, andifuni utya amaxesha, qha nje ndiyacinga usisimahle noba nje ufuna nje ndiphakame ndibulise. Haleluya. Ngiyacabanga nje ufuna ndiphakame ndibulise nantasi ya ba ungabi ngathi noko ndibamba isidima. Haleluya. Nam khe ndithethe njengomntu ekuthethwe kuye. Haleluya. Glory to Jesus. Umna kamfomlani wena nto ka Sisipho, ndine-daughter, nee-daughters. Haleluya. Kaloku mna ndingu-doctor of worship. I'm the king of the turmoil. Angazi ke lamachwechwa andiwakhabi. Bakhona oodano, bakhona oomahle, bakhona ke bonke bachwechwa. Andinguye mna umchwechwa. Ndiyazama ke kodwa, uzama ke ngoba kuyazanywa, kodwa mna ndithi idamakhamathayi ethamathayi-thayi inimithayi-thoyi ethomaseyithayi.